Bugün sizlerle bir videoda geleceğiz. Arkadaşlar bugün sizlerle rahatlatıcı video çekeceğiz. Evet, izleyelim. Önümde hayat, üstümde vakiki, yanımda uçuşu. Arkadaşlar bak yeni. Arkadaşlar ondan ne geldikleri bilmiyorum. Herhalde. Şöyle. Şimdi bu da zaten 200 tane olmuş. Sesine bak.
Arkadaşlar bundan çok sevdiğim çok seviyorum. Bakın böyle. Arkadaşlar bu arada slime merdivenindeyim. Ben videoya bakıyorum. Umarım bunu anlamışsınız. Arkadaşlar yüzümü göstermeye daha bulmadım. Yani her videocu mesela gösteriyor küçük ya kareye ve yüzlerini gösterirler. Bunu hala bulamadım. Bulunca yapacağım. Evet arkadaşlar. Rengarenk. Kesinlikle. Yaşıyoruz. Arkadaşlar kırmızı katlada kırmızının üstüne o renk. Arkadaşlar orayla oynayıp duruyor. İşte. Arkadaşlar satırla yapıyor. Satırla kırdı resmen. Arkadaşlar satır gibiydi. Daha oynatayım. Gelecek birazdan arkadaşlar. Arkadaşlar burada değil ama. Birazdan gelir arkadaşlar. Bakın satır. Çok güzele benziyorsun. Arkadaşlar adam o kadar zenginmiş ki. Arkadaşlar slime yükseğe doğru çıkıyor gibi oluyor. Bir de işte finali. Yani yukarıda gibi slime efsane. Ay, efsane görüntülü. Ya şunlar karıştırılması ya yenecek. Tamam. Pembe kaldı. Biraz. Arkadaşlar çok iyi slime yapmam yani kaliteli olmalı. Evet arkadaşlar çok